Líder sira seidauk iha unidade, mezmu Timor-Leste restaura ninia independénsia ba dala 23 ona iha tinan ne'e. Deputadu Antonino Doutel hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin remata serimónia isar bandeira iha ámbitu komemorasaun loron 20 fulan Maiu, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Deputadu husi bankada Fretilin ne'e preokupa maske Timor-Leste restaura ninia independénsia ba dala 23 tinan ne'e, maibé líder sira kontinua la iha unidade. Tanba ne'e, nia parte husu ba líder sira tenke kria unidade ba malu, hodi transforma nasaun Timor-Leste no lori dezenvolvimentu ne'ebé sustentável ba povu. Ne'ebé se ita halo ne'ebé interesante, líder nasionál sira tenke unifika, tenke hamutuk, oinsá bele hateke hamutuk destinu rai ne'e. Ne'e sensitif tebes. Tanba restaurasaun ida bele lori nia susesu di'ak liu, wainhira líder sira unifika an iha unidade ida ne'ebé di'ak. Tantu líder sira ne'ebé mak atualmente lidera, no ita-nia eis-titulár sira. Sira-nia prezensa ne'e tenke hatudu ba ita katak símbolu unidade ida atu transforma ita-nia país, no atu lori dezenvolvimentu ne'ebé sustentável ba ita-nia povu. Tanba ita haree katak ita-nia rain, ita halo ona selebrasaun 23 anos. Maibé ita hatene katak ita-nia povu barak sei moris hela injustisa sosiál. Ita bele halo diskursu furak ida, maibé ita haree katak diskursu ne'e fó ninia efeitu atu buka provoka hodi kore povu ida-ne'e husi risku injustisa sosiál ne'e ka lae. Ita-nia target ne'e tenke ba ita-nia povu. Tanba ita-nia kauza, ita-nia libertasaun, ita atu liberta buat rua, pátria i povu. I agora iha faze ida be ita restaura ita-nia independénsia, ita tenke sukat ona indikadór ba ita-nia povu ne'e hira mak moris di'ak, no hira mak sei moris hela injustisa sosiál. Entaun, situasaun ida-ne'e atu bele hetan forma ida ne'ebé di'ak liu ba dezenvolvimentu sustentável, líder sira tenke hamutuk, mai ho planu no estratéjia dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak ba ita-nia povu. Diskursu sira-ne'e hotu ita halo iha surat-tahan ida para atu ko'alia iha públiku, maibé mós ita tenke hatene katak ita to'o iha ne'ebé, povu ne'e metade ita liberta. Ne'e pergunta ba ita, ita to'o iha ne'ebé. Tanba ita iha pás ne'e ita haree povu barak sei moris hela injustisa sira-ne'e. I ninia dezenvolvimentu rasik, i liu iha nivel sosiál sira, povu baze sira presiza atu hetan ninia dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak, ho líder sira-nia kapasidade ba iha planus no programa ne'ebé. Nune'e mós deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento dehan, tinan 23 ona Timor-Leste hetan ninia independénsia, maibé programasaun governu ne'ebé durante ne'e implementa fó implikasaun ba povu nia moris, liuliu programa e-Fiksaun. Governu nia mandatu kontribui ba kresimentu ekonómiku iha faru ne'ebé, kresimentu, dezenvolvimentu ita-nia rai nian, iha setór ne'ebé, oituan de'it kona-ba dadus pobreza, no mós rekonsiliasaun, mas ha'u haree di'ak saida mak Prezidente hakarak hato'o nia mensajen ba povu ida-ne'e, ligadu ho progresu no dezenvolvimentu Estadu RDTL ida-ne'e, depois de ita restaura ita-nia independénsia. Ha'u ladún konvensidu Prezidente nia deklarasaun. I deklarasaun ida ke halai liu ba Prezidente nia personalidade. Prezidente halo saida, halo saida durante, haree ba Estadu. La konvensidu tanba sá? Razaun ha'u dehan, kestaun sira ligadu ho dezenvolvimentu ekonómiku, setór produtivu sira, área sira ne'ebé krítiku ba povu ida-ne'e nia vida, ohin loron ita haree programa governasaun nian ne'ebé fó implikasaun ba povu nia moris iha parte ekonomia, hanesan e-Fiksaun, iha parte edukasaun, iha parte sosiál nian, Prezidente ladún fó. Ne'ebé ohin nia deklara katak dezenvolvimentu la'o. Dezenvolvimentu la'o, mas dezenvolvimentu ida ne'ebé ema oituan de'it mak goza. Ikus be mensajen be. Komisaun organizadora maka designa sé-sé maka bele sai konvidadu atu partisipa. Mensajen deputada nian ba loron ne'e. Ha'u-nia mensajen ba loron restaurasaun loron independénsia 20 de Maio nian, maka husu atu povu Timor-Leste hotu kria pás, estabilidade, atu nune'e fó nafatin konfiansa ba governu ida-ne'e hodi halo nafatin programa sira ne'ebé bele lori moris di'ak ba povu ida-ne'e, maske tinan rua balu ita haree katak dezafius barak povu sei enfrenta, prinsipalmente iha Dili laran, ita haree realidade hatudu katak povu barak la sente, la kontente, la ksolok ho dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha sidade Dili. No iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 ne'e, eis-titulár balun la partisipa iha serimónia refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.